Amaiya y'ebiro ebiga nigo tokoyachaka korwa ase ekaunti ya Kisii. Ase ngokomanya buna ekaunti eyio nigo yaberige kobwaterana neserikali enene inse ye wizara y'oboonchoreria eyio ekoragwa nomowaziri Moses Kuria ase rituko ria rero baba goikerana ase ensemo eria ya Tongeri naboigo goaka egetukora ase ogochakia bene omoroberio o Industrial Park naboigo ase ensemo eria ya Aggregation Centre. Gokwana kore ase chinsemo echio nigo abamenyi b'ensemo eyio babere bakoboorigwa, koeneke buna ngokora bare oboremi ase engencho y'ogokonyeka amatuko a bosio. Omoriki oito Hamisi Josphat namange. Omowaziri Moses Kuria nigo rituko ria rero yaaka egetukoro giogochaka bena obwagachi bwa Industrial Park ne Aggregation Centre ase ekenyoro gia Tongeri ime y'ebunge y'abomochoge borabu. Gokwana korwa ase omoyega oyio, nigo omowaziri Moses Kuria atogire orogongo rwa Gusii anene abamenyi ase ogwetoma na kwenekia buna banyare koba bakoirana mogondo erio basimeke ebimeri ao ao. Vile gavana amesema hii ni nchi ya mandizi, na mimi najua hivyo kwa sababu nikienda shule mamangu alilipa karo, alikuwa anauza mandizi kutoka hapa Kisii, anatoa hapa anauza katika soko ya Kawangware. Hata huu simba amekula mandizi ya mama yangu. Na hiyo mandizi simba, nataka kuambia mamangu alikuwa anaingia hapa Kisii kununua mandizi ndio akawauzia kina Simba. Tuko na mambo ya kahawa, umesikia hapa county tuko na factories 52, tuko na avocado, na nishukuru pia governor amejitolea kutoa mbegu ama seedlings. Sisi kama kaunti ya Kisii tumeweka milioni 250 kwa project hii. Serikali kuu imewekwa milioni 250. Kwa hivyo yule mwingine anasema bwana, sisi tuko na pesa, tuko na bilioni 13 na serikali kuu tutafanya pamoja kazi, ituongezee pesa nyingine tufanye kazi, na hiyo ndio tumetumwa. Chingaki echi echio nigo omogavana Simbarati anyara koba gakoboria anene abamenyi be constituency y'omochoge barabwo babe abatang'ani ase ogwetoma na koeneke buna banyare koba bagosimeka ebimeri aao ebirachi koba bigotumeka anene engaki eindustrial park yanyare koba gekoera. Naomba wale wako hapa, ndio nyinyi ndio mtapata kazi wa kwanza, lakini lazima mpande mimea ambayo italeta pesa, kwa sababu mko karibu. Msikubali mtu ambaye yuko kule Bogetutu juu alete apande avocado, apande mboga, wewe upandi. Lazima mkwe wa kwanza wafanya nini? Kupanda ama vipi? Hey. Abarai banyara koba bagoikerana ase omoyega oyio Nomobunge bwe constituency ya Bomachoge Borabu Nelson Barongo, naboigo bwe constituency ya Bomachoge Church Alpha Miruka, abo banyara koba bakoboria abamenyi banene bwe constituency eyio na Kisii County ase obwamo, banyare koba bakoenekia buna banyare koba bakobwaterana na gotumia ribaga erio erinde banyare koba bakwegendereria. To present our petition that in the talks we include counties as, as far as we also include constituencies because in this Bucha county we need two more additional constituencies Bobasie na Chukabere na South Mugirango tari bogaki that means this county we want to have five constituencies this is high time we need a government which is working let's support this government for the development and for the betterment of our people monyigwete gaki what is Ruto Onye tari ere, Kangezi nare nominated senator iga. Tunatuma report kwamba tafadhali tufanye mambo ambayo yatakuja kusaidia wananchi. Wananchi wanalia, amuwasikii. Tunaomba kwamba serikali iwe ambayo inaweza kuwa responsive kwa maisha ya wananchi. Mboga na kwame ozembuya na indege ntokenda abantu baminto Engaki eye neya development, bono ntotageti gokora ki? Ntotageti gokora siasa. Abageni baito kabarachiche, ntobageni gose ntokobagenia? Ere buya gose ere bobe? Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, Riterane Josphat Hamisi.